Arni kangsam abirta kelang rap do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen arni kangsam akemi kardom pajir-iklo, kardom. Non arni kangsam abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Taralangso along ketalon pangcheng pon bomlo. Manja pen Longki tovar adak along ihum abat aphan ihum truck patongdet ajok inut bangphu bang areng hu keso. Waisong Bey abang inut okorjang pen karbra jui ajok ahem asor lapen asomar atum abangke manghu raprong. Non birta angton pen puthot lang pon-ik sinang. North East angkang along pen jutang jubat arong aje kethenei lapen ke arta ke-ongmuchot do putangte Karbi Riso Nimso Rong Aje ta isi lo. Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame aningkanvang sitame nangtalon bom vangbom ason thakthaksi penang 2025 aningkan abangke ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Taralangso alongsi talon pon bomlo. Pini adap apor KCS tiripi atum pen Rangsina Sarpo akumlin along sitame milur kai ponsi chongduk pon. Laso aphi KCS along karlitang atum aphan sitame chikimo asai deng ponthu. Lapen ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along prekjam havar amei atum pen kachetong adum pen sitame armu chejeng ponsi rong hetong ajaimek deng pon. Tang tang bar no. KCS tiripi Chandra Singh Kro pensi mei chepahemphu pon aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun pensi labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 ketalon ponji aphan sitame ingpu ponthu. Aphan, ning ketok pen, choro la nanglitum, neliphan laso abang sai nangpi apot, lasi neli ahin pen suri suri akardom pajirsi, neli lam chedang pen kolo kardom. Choro lo, hello. KCS atum aphan aningkanvang sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ali alon pen ketalon ponji lapen rat atum aphan kangni ponji adim aphan mate chair sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen 5000 a-chair abangke kerap pajir ponpo. Lapen KCS atum kroili putangte kevang selang asengkan mate 2026 asengkan abangke ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke Delhi rongsopi alongsi talon dampo. Lapen rat atum kedam kevang kejoi keji aphan ta train ihum ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame reserve pondetpo pusi rat ameipi along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pangdak pon. Pura pikedo atum ke yang longle do. Chair pen chetangte. Lasi aphrangsi neli pangdak ponlo. Pini asengkan Karbi Cultural Society tiripi aphan mesen a-chair 5000 council pen piponpo pusi pangdak ponlo. Government atum, nangtum jongsi chekroisa, la Karbi Cultural Society tiripi atum jongsi chekroisa pulote, ilitum ajutang jubat pirthe hithi along pachethang proti aphan nangtum jongsi chekroi pulote, monit asengkan abangke Delhi arongsopi le Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponnang, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget ta hum hom ponlo pensi neli piponpo pusi don pangdak pon. Dak train isi india pon danang, lapen ke laso aphrang ke alangtum jahaj pen chenglo. Jahaj pen chenglo. Lapen ke tiripi atum ke alangtum aphrang dambompo. Lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ning aklong pen department officers kedo-an nangcherap chetongdunpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo, nangtum jongsi chekroisa pulote. Jutang jubat jongsi chinghonle putangte achoi chingchoi chot abangke chokche. Kematha ta mesen nangji, lapen angni angthin ta mesen nangji, lapen kachechok kachetheng abangke ington pon nangkokpo. Lapen ke un-an pen ke sai chotiki datsi ardi pi pon nangji pusi APHLC retired IAS J I Kathar pen pachini pon. Sum total of life pu mati di. Lasi culture amonit pulote a-ot adur ta mesen nangji, pe ri kachingthang ta mesen nangji, lapulo jo. Jasemet ke a-ot adur mesen nanglesi cultured people pupu apot ma jo. Lasi bang British atum aphanta cultured people pulo, American atum aphanta ba cultured people, Chinese atum aphanta Japanese atum anta cultured people pusi pulo. Non ilitum ta a-ot chebi mesen theklote chechokche chethengthe lam pachobe lam ningjeje, hor kangri ti kur kedet, sako, kheti keklem tirvot lapulote emethang chepedor chit chepedor phlup akam klem thek lapulote ilitum ta culture amonit cheplangpo. Lasi culture akam keklem pulote arnisi akam kali lake, arnivangsi lapu ke sum total of the life pu mati di. Lasi itum abangphutin ta labangso alam mathasi ilitum ekai chejaponlote lake ilitum ta culture amonit cheplangpo lapen itum a-culture la non kipubom a-culture pe ri chingchoi chot lapu alam abang kali. Pe ri kechingchoi ke ha dum atum ta nangchingchoidundet ta thek labang ke. Eda e-ot edur abang e dum atum ke nanglongdedet ti bamun atum ke nanglongdedetji ke ante. Lapusi la e-ot edur chepemesen theklote culture amonit cheplang theklote lapen epe ri le choi hongthor chingchoi thu thepin seta labang ke Karbi amonit cheplang peme thekpo. Lahelo neli pu kangtung. Pirthik hedi laso itum culture pu ke Karbi atum la culture ke rit kenong, sai katiki along pensi Karbi chot kalilo, pirthik kadokave atum ta hadaksi kecheng titi. Lapot lasi ilitum kheti keklem along aru nong chingdi nangchenglok pen ha rit kepanji athai kecham pen nangchenglok ke ilitum kam klem-o theklote, sai tiki-o theklote ilitum a-culture ta methu ongchotpo pusi neli kadokave atum aphan ta choningri, kheti abang klem, sai katiki abang klempik nangji. Thangthang niphai 15 arni Manja Police Station kepar apon Manja pen Longhit kacheleng thor atovar Rongpong Pathar along ihum a-truck abang ihum a-bike aphan AS09K 8827 aphan aphi pen menmen patok tekang phit amat truck abang katjuilo. Lapen labangso truck a-number sitame menmen rat atum ta pangthekdun tong thekthe ajok pensi labangso truck aphan ta nepdun longledetlo. Bike kevek abangphu abang areng husu nanglo, bonsitame apran kedam abang ke avelang. Manja pen Charlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Monit akai along kechepangri chepangdonlo putangte kai dingpi ahut sitame kesung keboi along sitame keboche rapetji, kethak rapetji aphanlo. Bonta non malom inut banghini asarmar asarpimar atum amethang apiso asomar atum aphan cheodekangsi kaprek sorluso mate kaprek sopinso pen kachokat rap pu alam ke sitame Karbi Anglong along sitame labangso tomon langno nangjapbom tanglo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ahavar Kuthepi Terang arong amekar Kangbura Bey asopo Waisong Bey sitame methang apiso apok-et lapen asomar atum aphan cheodekangsi kaprek okorjang pen kachokat rapjui puji, kachokat rapjui ajokensi Waisong Bey apiso lapen asomar atum ke manghura prong ansi dolo. Lasi Waisong Bey aphan majok le theklong pu voiphit sitame, Waisong Bey aphan majok abangphu bangphi le theklong pu sitame 8453912697 lapen ke 709946055 along birta vektha pusi Waisong Bey achor pen choningri pon. Nangli ahin pen khang ba chini. Irui ba kedo po bon. Hoi. Irui ba kedo po. Lapen kedam ta. Irui ba kedo po. Lapen ke alangli damtang arni pen anta pini kachongdat asai tong choklem bom ma. Tangte hem pensi. Hem pensi chongdat bom. Hem pensi chongdat bom. Hem pensi chongdat lo. Robor si pati. Robor si keron mati. Oi. Robor ro si keron ke dak pen kam klem kita thekthe la. Dak pen nong sa nang robor ro. Poisa tangka an pai phan phan nang thekthe. Oh, nang thekthe, poisa ta nang thekthe lo. Dak ta nang thekthe. Poisa tangka ta nang thekthe lo do-an ta. Acholong thek chunui puja tha. Non alangli kacheplang lapu-an lo voiphit ta non nangli hem chevang-ik non pu ma kepuji, ma tangte kopisi nangli puji ko? Pulo oso dokok ko hem nang puja le. Oh. Nahok le dos kam ni hem nang. Ante alangli komat arloso pensi kekat pon-iklo labangso aphuthak nangli ahin pen? Oi, alangli ke aboha ke konat-iklo? Oi, api apo amen chini ma? Rongkuru arloso amen ke Protima Timungpi pu-ansi nangli chini chotlo he. Oh. Korjang ma sarpimar lo ante alang? Korjang lo ante. Oh, korjang. Aphrang pen nanglitum lapuson kachingki lapuson nangli ke chinidun lapuson do ma? Chinide, nangthan de thema di chinide. Pun ta on nangli. Son. Ta nangtheng ta nangtheng de lo. Pute non alangliphan abang nangli ahin pen kachiningri abang ke hem chevang non lapu si chiningri. Oh de. Pini nangtum, nanglitum kachobohong pen tong alang konat, damjui yat ma mate kopine nangtum lam chephong lo son do ma? Chebohong he, jata chebohong he. Nang chebohong he, neta chebohong he. Son kani damjui lo, phone ta nang call call lang ha. Pen bang po jat bo pu, ulu nai pu pu. Non ta phone je chingki long bo? Oh, non phone ta nang call call lang ha. Hem bang pu ma neli bang ahok dingkok lo, bang pu dingkok lo, anke ha. Alangtum damjui pu-an ke, anke phone ta longledet lo. Man hapu arloso chikle pu thana phone call lang jale he. Ma hapu neli te hem chido ma ik ma te ma luma lo, oh, lapu ta the-ang phone tu lo ma avedet lo jo. Ma neli hem ta phone longle the ik lo. Lapu latum tong kedam rabon le pu ta neli lang he. Pina. To pini lo neli bong hem pen avedet amatsi. Pini lo nahok le dus tame hem achevang aphansi. Pini chiningri lo pu media sar atum aphansi. Chiningri dun lo si nahok le dodam sitame nanglitum si. Nang repeat dun nangpo aphansi. Pini madak ajo. Neli bong ta bihek lang, neli mungtang ke osomar pen banghini vet kedo. Si jinso meme ong si. Nahok le do. Nahok, jo atum le theklong Karbi Anglong aso, Karbi Anglong adang. Jo a-Karbi atum no, parok atum no, hom atum no theklong sitame la Waisong Bey aphan theklonglo pulo tangte la. Nelitum aphan birta nangkapapi aphansi nelitum a chiningri lapu media sar atum pen lasi jok le theklong sitame, nelitum aphan birta nangpapi phit aphansi nelitum chiningri lo lasi hem kapachevang aphansi nelitum abangke, pu media sar atum aphan chohang lo lasi jok le theklong sitame, nelitum aphan birta nangpapi serak lang ning aphansi. Lasi oso ta bihek lang. Lasi jok le, jok ahem le do, jok atum le chak sitame nelitum aphan nangpachini dap kai aphansi nelitum ta chiningri lo. Athema pu ke, risomar putin ri majok ta lake sarmar lo, aso ta inut lo. Lasi risomar kali lake sarmar lo, asopo ta lahelo. Nanglitum ta theklongpo lasi. Arta ta avedet lang lasi. Hala kekatdun atum ta, la neli bong aphan ke kini nangpo pu hem apachevang aphansi bor-i nangpo. Nahok le dodam sitame hem chevang nangpo lasi nelitum adon arap atum anta pupelo, chokchelo, thengthelo lasi hem si chevang nangpo aphansi nelitum chiningri lo. Lasi nahok le dodam sitame hem chevang bok nelitum ta nangpupelo nangliphan ta lasi. Nangli hem chevang ido. Neli lam ke lam si kangkon iko. Ante ni nangtum, chiridunlo ma nane ne puriar hem lapuson chiridun? Chiridunlo puriar along ta. Along along nelitum puriar along ta khobor chupurilo. Ke nelitum puriar adang an ke bangke theklongle pu-ansi lasi nelitum chiridun an chiridunlo. Pu KSA sar atum aphan ta nelitum birta pilo, KSA sar atum ta non chiribomlo. Lasi don rap along an ta nelitum khobor kuri laplo, theklongledet si non pu nanglitum aphan abangke nangchohang ik nangkoklo. Pen api apo atum aphan ta nanglitum birta ik dam? Nelitum arloso chiklemar atum aphan ta birta pi iklo. Lasi nanglitum ta thek an ri non. Kemesen akam an klem pusi arloso chiklemar atum ta nangpi iklo. Lasi ke nanglitum aphan nangbirta iklo, lasi nelitum abangke methang monit aphan si longvek nangpo nahok le do, nahok le dam sitame. Neli men Romani Ingtipi. Oi. Lapen labangso Arleng hai atum pen nangli ko-an si kachepuilo? Lapu ke neli nengso lo. Oi. Labangso Arleng hai, komantu pensi hem pen alangli kedam iklo, labangso aputhak than chingka. Irui keplengpo. Tame non anta konane kedo, konane kedam thang achinine. Amatsi pu abangke oso bihek mati. Malasi kachiningri kangtung abangke lapulo nahok le do pusitame. Hem oso aphan chemathara, hem chevang oi pu abangsi. Kachiningri kangtung. Oi. Nelitum abang ke bihek lang. Nelitum Timung asor abang ke lason oso bihek lang amatsi oso aphan chematha pen hem chevang te pajat abangsi kachiningri lo. Neli kipuji abang ke nahok le do pusitame hem vang o, mane hem vang pusitame jata nangpipelo pu abangsi nangthengthe nangchokche the lapu hem vang nangpo, oso aphan chematha nangpo lapu neli ning aphan matha nangpo, la-an chotlo neli lam kaningje abang ke. Do pusitame hem nangsi vang nangpo. Chotlo neli ke. Pini arni samai birta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.